Hello guys, welcome back once again. Sobse age dangor Isor ke dangor thanks di ase. Isor ami khan ke bhal din aro bhal homoi ami khan ke bless kuri dia karne Isor ke thanks di ase. Aro secondly, ami apni khan ke thanks janai dibole mon jai ase ki apni khan para kiman modot kurise, kiman morom kurise, itu loi kena details to apni khan ke dibole loi kena ahi ase. Itu karne skip na kurina sai dibi. Guys, enika ase ki moi etia bi tai laga bemar la olop explain kuribo. Tai laga womb te tumor hoi jai kena tai bishi dukh pai kena ase. Aro tai toh hoile toh yate Nagaland te naho, itu bhal nahobo koi kena doctor khan para enika koi dise. Aro tai khan toh hoile toh uphale iphale alag alag hospital te bi berai saise, hoile bi upai nathaka hoi jai kena ephale treatment loi thakise, hoile bi naparibo koi kena doctor khan para koa para tai khan hoile toh ephale kiman try kurile bi napara hoi jabo koa para tai khan etia Guwahati te jabole kuri ase. To apni khan morom para modot, apni khan la prarthana te morom para modot kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Tai khan etia aji date 9, aji date 8 ase, aro aji para tai khan toh hoile toh bosti para tai khan ete Dimapur punchi kena ase. Juntu apni khan morom kurise, kinka apni khan modot kurise, itu loi kena apni khan ke itu poisa para he tai khan etia Dimapur punchise, aro ena hoina kali porsu ena hoina tai khan toh treatment nimite pahar te olabole kuri ase. To tai khan toh jaga tai khan karne jaga bishi notun ase, aro environment bi alag ase. Etu karne apni khan tai khan karne prarthana te bishi modot kuri dibi. Parise koile toh Isor para rasta khuli kena bhal din hoise koile toh ami khan bi jai kena visit bi kuribole chance bi ase. Hoile bi etu nahoa ke apni khan ke request kuribole mon jai thaka toh bar bar koi ase. Hoile bi bacha charjon ke rakhi kena tai khan etia treatment lobole ahi kena ase. Bacha chutu chutu juntu apni khan last video te dekhise, tai khan sob manu ke chari kena etia treatment jai ase. Etu karne morom para tai khan ke prarthana te yad kuri dibi. Aro poisa toh kiman ahise koile, etia apni khan modot kuri kena apni khan para financially apni khan la prarthana ekla nohoi kena apni khan laga financially support kura toh hoile toh 2,50,000, 2,50,000 enika ahi jaise. Hoile bi etia tai khan la hat te, tai khan la hat te, tai khan la account te 65,841. Tai khan la account te 65,841 rupees ase. Aro etia moikhan la hat te etia, etia moikhan la account te moikhan la hat te aha tu 1,84,000, 1,84,160. Moikhan la hat te etia aha tu 1,84,160 itu ahi kena punchi kena ase. Aro tai khan la account te 65,841 ahi kena ase. All total te 2,50,000 aro tate aspas something ahi kena ase. Etu sob tu apni khan para modot kura laga, apni khan para financially enika modot kuri kena tai khan etia tu life bachabo nimite etia treatment lobole jai ase. To etu la poisa apni khan para dia laga poisa etu tai khan la hat te hand over kuri kena dia ase. To etu tu hoile tu ami khan la viewers khan kiman jun sai ase, tai khan para apni laga maiki nimite treatment loi jabo nimite etu poisa dia ase. Bhal bhal para use kuribi aro prarthana kuri kena kiman jun sai ase, sob manu apni khan la prarthana lagi thaki ase. Etu karne prarthana te tai khan ke yad kuri dibi aro hodai din apni khan kote kote jaile bi Isor ke jani kena aro Isor la ichha rasta te berabi. Aji manu para bless kura tu hoile tu, manu para enika dia la tu hoile tu, Isor para manu ke mon choi kena enika bless kura la ase. To etu karne Isor ke ketia bi napahoribi aro kiman jun para modot kurise tai khan nimite bi prarthana kuri dibi koina etu bi moi la side para request kuri ase. Aro ami khan la viewers khan ke apni kinika thanks janai dibole mon ase, etia time apni ke di ase. Etia viewers khan ke moi la khushi la kotha koi ase. Moi toh etia YouTuber mati kena ena manu para kura toh dikhi thakise. Hoile bi biswas bi eman thaka nai. Moi kena biswas bi eman thaka nai. Hoile bi ena YouTube kiba banai na video manu bemar hoa toh moi bi dia toh di thakise na. Hoile bi aji moi ke etu ahise, moi kuribo olaise na. Ahise, banaise, to etia duijon ahise. Moi toh khushi pra moi toh sapna nishina lage na. Duijon pra ena ani di na moi la hat te ena dise na. Bishi khushi paise apni duijon ke bi na. Aro dunia manu khan moi jun ke kun kun pra nichina manu pra bi moi jun ke di thakise. Bishi manu pra di kena ase. Bishi khushi paise. Moi jun bi, apni khan bi, moi jun ke aro pray kura te narukhi na pray kuri dibi. Moi jun bi apni khan ke pray kuri dibo, thanks dibo, dise apni khan ke. Acha. Thik ase, tai la mota para koa nishina. Tai etia nervous hoi kena ase. Etia tahan la hat te poisa aha toh tai nervous hoi kena ase. Thamar kise, tai bishi kotha nakura manu ekta ase. Etu karne tahan bishi kobole mon ase, mon bhitor para kobole mon jai ase. Hoile bi tai laga, tahan la dukh etia thaki kena etu para sob toh kobole naparle bi apni khan buji dibi. Aro tai khan etia etu poisa loi kena tahan treatment jabole ase. Etu poisa nimite bi apni khan prarthana kuri kena rukhi dibi koina etu janai di ase. Etia kinika bhal jai ase, enika bhal wapas ghurai kena tai la bacha khan, bosti khan, church khan, etu khan ke log kuribole dibole karne prarthana te yad kuribi. Aro kiman jun sai kena modot kuri dishe, kiman jun para video share kuri dishe, kiman jun para prarthana kuri dishe, apni khan sob manu ke dangor thanks di ase. Isor he apni khan ke bless kuribole dibo. Isor he apni khan ke apni khan la rasta aro dangor khuli kena jabole dibo koi kena mohan la prarthana etu ase. So thank you so much and may God bless you all. Have a good day.